nawq dawqcawq puq ma. Ngaq tsawrmyanr nar argaq laer kur ma. Arjaq shar nar muiqnaeq ma. Ngar Miqyaer guiqlanq, Miqyaer guiqlanq khof lar ma. Ngar dzeurlaf ngae lawr heugar maqya jawrler ngae, ngar shaqdawr tsawrhaq khawf pyeuf, kev muir taef-eu tsawrhaq khawf pyeuf nar, aqma aqda aerdawq maqgaq ler-eu tsawrhaq khawf pyeuf nar, heugar nae Miqyaer lawr tiqnan keuvlar ngae, ngaq-anr bae heugar nae sheuqdov laf mirnae guiqlanq huiq-a. Ngar yawzaq lawr ngae nae Miqyaer siqnya ma. Aerkhawf ni Miqyaer aqjox ghae lar laer maqsiq nya nya. Tanqnymr mawf ni maqle tiqjawr-aer, cawq nae irlaf nar, heugar heugar irlaf laer bi ghae can ma-awr nar, tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer ngaq-anr kur-awr nae yaerdawq kawqnymr laer kur gar yajawr le ma-awr, aqma nuisir-anr nae aqda saqdaq lor yasiq nya-awr nae, Miqyaer khawf ni yasiq nya ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma ngar, yaerdawq kawqnymr yajawr le nar, aqma aqda khawf ni baw, cawq khawf baw, ardov aqnyir deuq ni ngaq nae cawqcawq naeqlaf mirnae guiqlanq zawr mar huiq-a. Siqlar nya-awr, Miqyaer maqsiq nya ngae, tiqghaq taef-aer jawr nya laer lawr nar, Miqyaer mirnae siqnya nya nar, Miqyaer aqyawf guiqlanq bifnaeq nuq nya laer siqlar nya. Yaerdawq kawqnymr heugar yajawr le nya nar, sanqbof khawf ni yadzawr, sanqbof taef-aer dzawr-eu mae. Miqyaer-euq lawq ni yasiq nya nar, Miqyaer dawqkawq yadzawr hawr-eu yawqha lafsawq khawf bawmawr nya laer, Miqyaer ngaq mirnae guiqlanq bifnaeq nya laer siqlar nya. Nar, aqda saqdaq lor nae mirnae tser yawq ni guiqlanq huiq ma. Ngaq-anr bae gar bi, ghofkhav bifnaeq laf nae bijawr le mirnae, ngar iqnan sanqbof yadzawr jir-awr nae, nar, ngar maqha laer dzawr tawq-aer laer ghae naeq ma. Ngar jan ma Miqyaer sheuqghae naeq mae laer, Maqtaeq yawhuiq, Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 laer aertaq mae-awr, Miqyaer-anr jeqhuq pov nar nuijeq dawqtawvluf Miqyaer bifnaeq ma laer aertaq mae. Teumirnae nawmaf khawf ni ghaq bimawf mir-a. Miqyaer mirnae jeqhuq pov nar, Miqyaer yawqjeq navluf nawmaf-anr gharduq naeq taq mae laer guiqlanq ma.